Nɛmɛ ni jɛn bel in ciw ciw. Kiɛ sorghum. Mi gui ɛn waŋdɛ, min waŋdɛ min jɛn ɛn bɛ din waŋdɛ gui jɛn ɔ gua yɛ loŋ. Tëëkɛ waŋ ɔ gua, di yɛn ta̱a̱ dan tëëkɛ jɛ guic, thur mi ya thur gua loŋ, nhɔakä jɛ loŋ ɛn mɛnɛ, kɛ ɔ jɛ ɛn jɔɔjɛ jɛ. Jɔɔjɛ gua, mi bi kɔn piny gua, thur, gat i̱ cɔl i̱ yar ɔ gat bel, cɛ thur gua loŋ, you know. Guic ɛ wäŋ kɛ wäŋ ti̱ti̱, kɛn wäŋ, nɛmɛ jɛn, nyan dɛɛr kiɛ di kɔn cɔl i̱ bel in ci cɔl la mɛn dɛɛr, jɛn sorghum, you know. Nɛnɛ jɛ. Ala nɛ mi ca pith, ala dhɔran la ciek ɛ loŋ, you know. You know, kä jɛn tëëkɛ ruac mi gɔaa bä, mi ci guic jɛ. So, gɔaa loŋ ni wä dee na piɛth dee jɛ pi̱th ɛn bel in ci ci gua̱a̱th. La sorghum gɔaa piɛth. Ɛn nɔ mi lat kɛ agriculture mi gɔaa duŋ sorghum kä derɛ mal ciek loŋ dhɔran. Kɛ dhɔran. Ala nɛmɛni la ciek bä gua̱a̱th mi ko̱o̱t ni wä gua̱a̱th mi te pi̱w ce̱tkɛ gua̱a̱th dan ci nhial cɛ ben bä. A cäŋ thilɛ nhial bä lar da̱a̱ ŋueny piny gɔaa loŋ. Diɛn ni kä waŋdɛ nɛmɛ mi ca pi̱th ci na lät loŋ. Ɔ, dee jɛ mal, dee jɛ luäŋ kɛ lätni. Okay, ɔ, mi gɔaa loŋ nɛmɛ gɔaa. Okay, jɛn bel i̱ ciw ciw nɛmɛ.